Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Batamuan pulang lawan ulun Banjarmasin Channel, channelnya urang Banjar. Siang, pagi menjelang siang maksud ulun. Ulun handak mambawai pian hari ini makan nasi kuning iwak haruan tanpa tulang. Ha, buhan pian pasti hanyar mendangar lo. Nah, ini ada di wadah kawan ulun nih. Nah, kebujuran ulun diundang untuk datang ke situ ke depotnya, yaitu depot bubur ayam Nagasari. Nah, di mana depot ayam Nagasari ini sudah terkenal banar buburnya. Nah, di situ jua ada nasi kuning nang sangat rekomendasi. Karena apa? Rasanya nyaman banar. Habis itu iwak haruannya itu tanpa tulang. Kayak apa haruan tanpa tulang? Maka haruan banyak tulang. Nah, pian umpati tarus video ulun lah. Jangan di-skip, jangan dilewat-lewati, jar urang tuh. Umpati tarus video ulun lah, karena ulun membawakan nih, merekomendasikan wadah pian handak makan nasi kuning nang worth it banar, bisa boleh pian adu lawan nasi kuning nang top-top di Banjarmasin lah. Bukan karena ini kawan ulun, kada, ini karena sesuai rasanya nyaman banar. Umpati tarus video ulun. Jangan lupa like, share, komen, dan subscribe Banjarmasin Channel, channelnya urang Banjar. Check it out. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buhannya nih ulun sudah ada di depot bubur ayam Nagasari. Buhannya ulun handak sarapan tapi sudah siang. Kalaunya lurus sana Nagasari, kalau belok tuh kita ke apa buhannya yang bakso mawar kah? Ada lo yang ulun dulu tuh. Nah, ini kita hari ini handak sarapan ke depot bubur ayam Nagasari. Di sini ada bubur ayam, nasi kuning, lontong sayur, lawan soto Banjar. Bah, nyaman banar. Ini lawas buhannya sudah nih warung nih. Kena ulun takuni lah yang ampunnya. Sudah berapa lawas? Bukan setiap hari apa? Oh, ada situ. Bukannya dari jam 6.30, setengah 7 sampai siang aja, sampai jam 2 kalau kada salah. Nah, sini kalau kita ke situ belok kiri Pasar Rambai lah. Nah, tahu pasti lo pian Jalan Nagasari. Di higa nih nah, hotel. Wah, ini ngarannya Jalan Jok Mantaya buhannya lah. Dulu Nagasari kita tahu lo. Jadi ke sinilah, umpat terus video ulun lah. Banjarmasin Channel mawa apa, menginfokan, mamadahakan wadah makan atau sarapan nang worth it sagan buhan pian nang hanyar datang di Banjar, apalagi nang sudah lawas di Banjar tapi belum tahu lah. Umpat terus video ulun. Jangan lupa like, share, komen, subscribe Banjarmasin Channel, channelnya urang Banjar. Check it out. Ada di sini. Nah, kita coba di dalam itu kayak ini. Nah, ini kalau di dalamnya di sini. Es teh. Es teh, es teh. Nah, ada di dalamnya ini. Kayaknya kita spill harganya, buhannya lah. Itu ada harganya, kita spill-spill dulu. Nah, ini ada bubur ayam mulai dari 15.000 sampai 30, bubur jumbo komplit. Ada nasi kuning start dari 28, lauknya double. Tuh, lontong dari 28. Tuh, lauknya di soto Banjar ada dari 28 buhannya lah. Kalau bahasa kayak bahasa Indonesia kayak apa? Nah, tuh depot bubur ayam Nagasari. Selamat pagi, Pak. Ya, pagi. Nggih, ini ulun ada di bubur ayam Nagasari. Nah, Ini ulun kebetulan apa jar urang tuh tadapat pian atau pian ada di sini ya lah. Jadi, iya, betakun sekalian sagan penonton ulun. Oke. Nah, ini Bubur Ayam Nagasari ini mulai pabila gerang berdiri aja urang tuh? Oh, berdirinya kami ini dari tahun 2010. Iya. Nah, jadinya sampai ini pang. Nah, itu. Bukanya setiap hari apa? Bukanya hari, kalau hari pertama kami dari hari Selasa. Hari Selasa. Karena setiap Senin kami tutup. Oh, Senin tutup ya? Nah, kalau ada pesanan hanyar kami layani. Itu pang, Pak ai. Jadi kalau memesan boleh. Boleh pesanan. Tapi, gitu. Tutup tetap. Tutup hari Senin. Tapi kalau kami hari biasa, dari jam 6.30 sampai jam 3 sore. Maksimal. Maksimalnya tutup. Nah, itu. Oke. Ulun takuni lagi pian, apa gerang nang dijual di Bubur Ayam Nagasari ini selain bubur? Nah, yang kami utamakan lah bubur ayam dulu. Nah, makanya ngaran kami ini Bubur Ayam Nagasari. Nagasari itu tuh alamatnya. Alamatnya. Nagasari Jalan Dahulu, tapi sekarang jalannya tuh Jok Mantaya. Oh, nah. Ini bahari Nagasari. Mun urang Banjar bahari tahu Nagasari lah. Nah, lalu lah kami ini nasi kuning. Nah, ada lontong. Oke. Nah, lalu yang sekarang ini kami tambah menu dari tahun 2 tahun ini soto. Soto Banjar. Nah, itu. Menunya ada soto. Nasi sop ada jualan nasi sop. Nasi sop sama tuh karena kuahnya sama lawan soto. Itu pang. Itu pang. Iya kalau. Nggih. Ayamnya pang ayam kampung kah ayam kota? Nah, kalau itulah, kalau masalah tuh ayam kota. Ayam kota. Nah, berdasarkan sekarang ini kan lumrahnya ayam kota. Ayam kota. Itu pang. Itu ulun utarakan. Nah, untuk hentalonya tuh hentalo itik. Nah, tapi kiranya kalau pian mengunjungi kami, hentalo tuh berbeda daripada orang. Oh, kenapa? Nah, dilihat ya karena nah, sampian kena nikmati. Inggih, siap, siap. Nah, untuk harganya pulang. Tadi nah, macamnya sudah, harganya mulai di berapa sampai berapa? Kalau harganya tuh, kalau dikatakan sebagai harga premium. Premium. Nah, berdasarkan itu. Kalau berdasarkan anu, kami ini kelas menengah. Kelas menengah lah. Nah, menengah. Itu aja, menengah tuh ya lah. Anggaplah urang tuh dari 14.000. Dari sekali, kalau anu, kalau bubur dari 20.000. Nah, bubur komplit. Bubur komplit. Komplit lah. Nah, nasinya tuh baru standarnya mulai 28. 28 lah. Nah. Kena ulun spill-akan buhannya, jangan takut. Nah. Lain kalau bubuhan kena bertambah, tambah main iwak, bertambah jua duitnya. Itu pang. Nah, nggih. Amun ulun boleh tahu, Pak, ngaran pian siapa? Oh, ngaran ulun ni Dadang. Itu karena ulun ni sebagai ownernya. Ownernya. Nah, itu, ya. Kalau yang di sebelah pian ini siapa nih? Ini anak ulun. Oh, anak pian. Oh, masih single? Nah. Nah, kada tahu ai, single parent kalau. Nah, karena nih sama aja karirnya nang kayak pian nih jua. Masya Allah lah. Nah, Instagram, Instagram kalau ini kada tapi tahu ngaran kita tuha nih kan. Nah, itu. Nah, amun ni Dadang itu pun pian jua kah? Lain. Ngaran sama aja. Nah, ngaran sama aja. Nah, Mbah, kalau di sini Dadang, Dadang lainnya. Nah, Dadang nasi kuning dan bubur ayam. Kalau situ mie Dadang. Nah, paling best sellernya di sini nih sesuai ngarannya berarti bubur ayam lah. Nah, itu aji buhannya lah. Ya. Karena best sellernya bubur ayam, ulun handak mencoba bubur ayam yang mantul. Iya. Wah, ini mantul kayak itu kah? Iya. Nah, inggih. Dicoba ya. Sebelumnya ulun ucapkan terima kasih banyak sagan pian, Pak Dadang lawan Mbak Evi yang sudah bersedia meluangkan waktunya. Sagan ulun nang bore ini betakun-takun lah. Iya. Inggih, terima kasih banyak. Ya, terima kasih. Amin. Mudah-mudahan kita, ya, teman. Nah, mudah-mudahan. Meledak lagi usahanya. Iya, mudah-mudahan jua pian jua nang kayak meledak jua jua nah. Nah, amin. Kita sama berjakian kita. Terima kasih. Yo, dadah. Nah, buhannya, ini ulun ada di depot bubur ayam Nagasari lah. Kita sedang menunggu pesanan. Wih, sedang menunggu, lagi menunggu pesanan datang lah. Umpat terus video ulun Banjarmasin Channel, channel orang Banjar. Jangan lupa like, share, komen, dan subscribe lah. Check it out. Ini pesanan kita datang. Oh, ini lontong. Lontong pakai ayam. Ini soto Banjar ya? Ih, mantapnya. Terima kasih. Wah, buhannya ini ada lontong pati aja udah kada sabarnya makan soto Banjar. Wah, kuahnya keruh banar nah. Biar aja nih. Wah, mantap banar nih lah. Ayo ya, umpati tarus video ulun lah. Apalagi yang ada nih kena. Set. Mama. Wah, ini haruan pilet nih lah. Ini bubur ayam, ini nasi kuning. Haruan pilet, ih gila keren parah nih. Mau tarus. Ayo buhannya lah umpati tarus video ulun. Hari ini kita makan banyak. Ini ada nasi kuning, iwak haruan tapi tanpa tulang. Nah, ini yang baru ya, baru sekitar 2 tahunan kah? Kada, sudah lama. Memang sudah lama. Haruannya tuh filet. Memang harus dibuangin dari dulu. Nah, nih. Tulang ada. Nah, nih bubur ayamnya yang sesuai ngarannya. Itu ngarannya aja Nagasari buhannya lah karena itu ngaran jalan. Lain ada naganya di sini. Tuh, nasi, itu soto, ini lontong. Kita cobai dulu lah. Nah, buhannya. Kita sudah di hadapan bubur ayam Nagasari lah. Nih buburnya. Nah, ini yang sesuai dengan ngaran depotnya nih. Bubur ayam Nagasari. Kabujuran ulun tim aduk alias kada. Jadi umpati tarus video lah ulun makan coba ini. Kita yang originalnya dulu lah. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, wah, wah. Dasar bujur buhannya nah, hintalunya buhannya lain daripada yang lainnya. Ini hintalu pindang kayaknya nih. Berapa lawas nih maulah nih. Dua kali gin merasai sudah banar. Banjar banar dah. Kita kecapi. Kita racik. Nah, pada dasarnya sudah nyaman. Diracik kada diracik pasti nyaman dah. Cocok aja pang. Langganannya banyak. Mulai 2010 berarti 15 tahun dah buhannya. Nah, sambalnya. Dikit ja gin buhannya lah. Karena kada wani banyak. Kayaknya bubur ayam pakai limau enak deh. Tes. Kayak apa segarnya ya lah. Oh, ini ada cakui buhannya. Ada suiran ayam tuh pasti sudah, tapi di sini ada nilai plus ini cakui ini nah. Tambah nyaman. Nah. Nyaman buhannya, cung. Mungkin ini hanyar nih. Hanyar apa racikannya. Wah, gila. Ini kayaknya kada cukup nih. Amun urang katuju banar nih. Toppingnya banyak. Hintalunya nah. Best. Geleng-geleng nih buhannya, kenyamanan buhannya nah, jujur aja. Bubur ayam ini gurih, ada manisnya sedikit. Apa ya ujar urang tuh lah? Balance. Ulun limaui tadi lo, lalu segar banar nih becampur lawan lombok nih. Bubur ayamnya. Kayaknya kita kasih rating lah. Ya, tarus dulu lah kita merasai nasi kuning yang iwak haruannya ini bepilet, jadi kada betulang, jadi pian kada mencari tulang lagi, handak memakan takutan ketulangan. Nah, buat buhan pian anti banar lawan tulang, pian bisa coba di sini nasi kuningnya di Bubur Ayam Nagasari lah. Pilet nih nah. Ini kayaknya iwaknya double nih buhannya. Nah, kita cobain inilah. Tarus video ulun, jangan lupa like, share, komen, dan subscribe Banjarmasin Channel, channelnya orang Banjar. Nah, buhannya, karena permintaan Mama Patih, ulun disuruhnya rasai sotonya aja nyaman banar. Bah, ayu ha. Apa dulu nih ya lah, bisa orang sayang bini, lain takut bini, lain sarang sayang bini. Kita cobai lah. Ini belum beracik buhannya lah, masih polosan. Kita rasai kuahnya lo. Wih. Wih, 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 wih. Belum. Cung. Kita merasai ini dulu. Nah, jua. Nah, jua. Bisa jua sekalinya nih. Mbak Devi nih bolah soto. Ading kah? Nyaman deh, Bera. Wah, ini jaka lawan nang soto-soto terkenal di Banjar tuh, jaka promonya gancang nih, kalah itu. Hintalunya beda. Iya lah. Hintalu pindang. Lain hintalu putih itu lain. Oh, iyalah. Hintalu pindang buatnya. Terus anu telurnya tambak juga. Jadi ini hintalunya hintalu itik tambak. Dipindang lagi. Oh, jadi buhannya ini kada sekedar dijarang wara, diandak dicemplungin, kada, ada lagi treatment khususnya yang maulah hintalu ini jar urang Banjar tuh sintal. Nah, iyalah Mbak Devi. Nah, wah nyaman buhannya ini nah. Kuningnya jua. Itu paling the best dah. Sampai dibawa ke Singapura. Hah? Iya kah? Pesan. Si kuningnya ini udah sampai ke luar negeri dah, bawa orang. Kawa lah anda maampihin ini ada dari tadi. Tanpa kecap, tanpa lombok, tanpa jeruk. Nyaman banar sudah. Asa koler ulun mencampuri. Ada jar koh siapa tuh? Koh Wan, maaf ulun nya maambil kata-kata pian. Nyawa mun makan tuh nah bakecap, nyawa merusak rasa makan. Nah ini kada ulun kecapi, nyaman banar. Bujur apa kata ja Pak Dadang tadi. Coba rasai sorang. Nah ini ulun merasa maka tahu. Nah ini merasa maka tahu. Sudah mau ampih. Oh, apa nih? Nah, padahal masih ada lagi. Ada buhannya lah. Karena ini soto aja diambil buhannya. Sariknya kenyamanan. Nah, buhannya ini kita makan nasi kuning di Depot Nagasari lah. Nah, di sini ada bubur, soto, nasi sop jua, ada jua nasi kuning yang the best tanpa tulang di haruannya. Nah, tapi ulun minta nang batulang, ulun ini ketuju maisap lo. Alah, aja kita coba. Bismillahirrahmanirrahim. Uma. Ini barasnya bisa harat banar nih buhannya nih. Anyep bener nih. Berasnya beras mahal kayaknya nih. Anyep bener. Nyaman lah. Iyalah. Uma nyaman banar ya Allah. Bah, kayak apa ini nyaman semua tiga menu. Ya Allah. Haruannya buhannya lah. Kadada lagi memilihi tulangnya, kadada. Langsung sap, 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 sap. Tanpa diracik. Oh, makasih lah. Kayak apa nih menilainya? Bingung sorangan amangnya. Nyaman, nyaman. Pokoknya pian bila kada percaya datang ke sini. Tapi jangan di atas jam 3. Karena pasti habis. Kita tatak hintalunya. Kamera, Bang, baparak kamera. Wah, kamera. Nah, buhannya. Telurnya yang the best tuh. Nah, karena ulun melihat di rating review di Google Map tuh buhannya lah, intalunya nih jar buhannya mantul banar ya. Jadi nah ulun tampaiakan lawan pian nah. Nah, kita cobai lah. Intalu masakan urang bahari, jar ini. Kada mau menyurungi makanan wadah urang mun kada sampai ini rasanya urang bahari nah. 9 buhannya dari 10. Tahu lo pian lo. Namun ulun memberi nilai itu sudah. Yang lain jua ulun kada wani, bari ini langsung nah. 9 dari 10. Bayangkan pian. Hintalunya tambah nasi kuning tambah. Kada baingat. Cung Mama Patih menikmati dulu lah. Jangan, jangan dimati. Nah, lihat hintalunya. Hintalu bapindang jar urang tuh malah. Hintalu pindang. Asli buhannya. No edit-editnya. Bukan karena ulun ke sini ada ampunnya di higa, kada. Dasar nyaman banar kaya apa yo. Nasi kuning cempaka. Nasi kuning yang nyaman-nyaman tuh nah. Adu ulun ini mun pian kada percaya. Yang makan di sini tadi bos Suzuki pas ulun datang tadi, yang duduk berdua tadi ada bos Suzuki buhannya ampunnya. Hah? Namun sudah buhan bos tuh nah makanan sini dijamin dah tuh rasanya. Buat buhan pian yang suah makan di sini, beri komen di kolom komen lah. Bujur kada jar ulun. Rating aja tinggi. Oke, buhannya. Kita sebutin menu lagi lah. Ini tadi nasi kuning. Ini ada lontong. Jadi kita cobai lontong lah. Pantau tarus video ulun. Jangan lupa like, share, komen, dan subscribe Banjarmasin Channel, channelnya orang Banjar. Kita makan lontong ya. Makan lontong lah buhannya lah. Dang ulun meratakan dikit. Nah, biar anu, rambut ulun yang ini kada kelihatan. Kita makan lontong di Depot Bubur Ayam Nagasari. Ini ada, ini lontongnya lebih ke lontong sayur lah, Dep lah. Iya lo, soalnya ada ini nah buhannya. Ada apa sih namanya? Labu siam kalau kada salah. Nah, ini jarang-jarang. Kita cobai kuahnya lah. Bismillah. Malikat banar kuahnya buhannya nah. Nah. Ada kacang panjangnya jua. Ada labu siamnya banyak. Coba banar lah. Gila, udah sabujur nih. Dasar bujur masakan sidin nih. Dasar nyaman berataan nah. Ya, ayamnya nah lembut banar nah. Lihat lo pian lo. selain bubur ayam tadi. Bubur ayam tadi kenyamanan sampai gitu, kada ingat lagi sekop. Ayamnya bumbunya meresap banar. Habis itu lemah, lemah aja, lembut kah jar orang tuh apa? Udah pacu. Nah, buhannya kita makan. Nang mana buhannya nah. Ulun habisakan dulu buhannya lah. Jangan lupa like, share, komen, dan subscribe Banjarmasin Channel, channel urang Banjar. Nah, buhannya, habis sudah banar lah. Ini kita tutup lawan minum es teh setumat karena nyaman banar. Kan makanannya gurih-gurih berataan. Nah, ini es teh manis sedikit. Nah, itu tadi buhannya lah, ulun ada di depot bubur ayam Nagasari yang mulai berjualan itu mulai 2010-an ya. Bisa dari bawah, bisa ke atas itu. Sampai wahini. Range harganya yang tadi jar Pak Dadang tadi. Nah, habis itu ulun ucapkan terima kasih sagan buhan pian lah. Harganya kena ulun spill di bawah. Jangan lupa like, share, komen, dan subscribe Banjarmasin Channel, channelnya orang Banjar. Lawan tulis jua komen pian gitu nah, maksudnya, wah, itu ulun suah makan di situ kayak apa. Nah, itulah buhannya lah. Untuk rating makanannya rata-rata tuh 9 buhannya. Dasar nyaman berataan. Yang paling rekomendasi kalau buhan pian pecinta bubur ayam, soto, nasi kuning nih sudah sampai ke Amerika. Nasi kuningnya sudah sampai ke Amerika dibawa. Kanakan pasti ketuju karena haruannya kada betulang lagi. Pian kada repot membuangi tulang karena sudah dibuangnya kan. Jadi haruan pilet di bahasanya tuh lah. Itu aja buhannya lah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah.